Hola, hola amigos, buenas tardes, ¿cómo están? Un pequeño video amigos de una 2020 Ford EcoBoost con el motor 1.3, 3 cilindros amigos, 3 cilindros. Miren amigos, es un carrito casi nuevo amigos. No tiene mucho millaje, mire, tiene 63,634 millas. Tiene 63,000 millas, amigos. Ford últimamente está haciendo porquería de carros, amigos. Este carrito pues no tiene mucho millaje y ya se dañó Bueno, hay un problema muy común que salieron en este tipo de carros, amigos. Este carro lo trajeron porque estaba haciendo un ruido o un sonido como de válvula. Sonaba mucho, sonaba como un metal cuando no está lubricado o algo. Eso fue lo que, bueno, de hecho amigos, ese es el problema. Cuando uno arranca este carro sale un mensaje en el tablero que no tiene presión, o sea, la bomba no tiene presión, no tiene presión la bomba del aceite. Bueno, es lo que dice low oil pressure, como que no hay presión de aceite, que está bajo. Entonces amigos, me metí a investigar un poco sobre este carro. Y este es muy común, este problema en estos carros. Amigos, si ustedes tienen un carro de estos y por curiosidad ven este video, este motorcito amigos es de 3 cilindros. Trabaja con una banda del tiempo y la bomba del aceite también trabaja con una banda del tiempo. Mi pregunta es, ¿por qué Ford no lo hizo de cadena? Puro negocio amigos, puro negocio. Tristemente para la gente pues este carro es de una persona que pues dice que no tiene mucho que lo agarró. Tiene como 7 meses de haber agarrado este carro y ya se le dañó pues básicamente ya habría que destapar para ver qué fue lo que pasó interno, porque si corrió sí dice que corrió un rato con ese ruido, entonces básicamente corrió sin presión de aceite. Y número uno amigos, número uno, que como les digo, si ustedes tienen uno de estos carros, llévenlo a su mecánico de confianza, que les cambie la banda que maneja la bomba del aceite, porque esa bomba del aceite corre a través de una banda. Entonces que le hagan ese servicio y para evitarse este problema. ¿Qué checar amigos? ¿Qué checar? Pues como les digo, habría que ver, pues primeramente aquí yo abrí y estaba revisando, investigando un poco de ese problema, y pues cuando pasa eso amigos, también el turbo se daña. ¿Por qué? Porque el turbo trabaja también con lubricación de aceite de motor amigos. Miren amigos, no sé si alcanzan a ver ahí, pero ese turbo está destrozado, ya no sirve ese turbo amigos. Entonces aquí toca darle noticia al dueño, decirle que pues el motor va, pues hay que abrir y pues hay que abrir para ver qué fue lo que pasó amigos. Pero consejo amigos, no compren estos tipos de carros amigos, por muy nuevos, muy bonitos que se vean, económicos, porque son de 3 cilindros con un turbo. Aún así amigo, yo no los recomiendo. Amigos, suscríbanse al canal, compártanlo si tienen un amigo que tiene un carro de eso. Creo que salieron desde el 2018 hasta bueno, este es 2020, no sé si llegó hasta no sé a qué años llegaron, pero empezaron del
18 los EcoBoost, los 1.0 con 3 cilindros. Así que aquí van a meter, si quieren levantar este carro, amigos, le van a meter un billete. Entonces, personalmente, si alguien está interesado en comprar uno de estos carros, no lo hagan. Simplemente no lo hagan. Búsquense un carro que es preferible, un carro conocido como Toyota, no muy nuevo, porque últimamente, amigos, ya lo más nuevos están saliendo muy defectuosos. Saludos, amigos, compartan con sus amigos que si tienen un carro de estos, para que vean este video y le piensen, amigos. Saludos, cuídense.